22-мӗш шурӑ Олимпиадӑн ҫулӑмӗпе паян Етӗрнери 3-мӗш вӑтам шкул ҫуталчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ, Единая Россия парти регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов ҫак тӑрӑхрах ҫуралнӑскер, тӑван енри чи ҫамрӑк спортсмена, наставник-тренера палӑртас тӗллевпе ҫулталӑк каялла конкурс пуҫарнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе тӑватӑ ҫӗнтерӳҫӗ Сочири ӑмӑртусене кайса курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен училищинче ӑсталӑхне туптакан Евгений Паркина, Присурье физкультурӑпа спорт комплексӗн тренерне Александр Семенова Етӗрнери 3-мӗш вӑтам шкулта Олимпиада ҫӑлтӑрӗсемпе кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем тин ҫеҫ ӗҫтешӗсемпе Хӗрлӗ Чутайри Светлана тата Андрей Петрейкинсемпе пӗрле Сочирен таврӑннӑ. Ҫак чыса ҫамрӑксем спортри ҫитӗнӳсемшӗн тивӗҫнӗ. Пӗрремӗш кунхинех вӗсен куҫӗ умӗнче Раҫҫей хоккеисчӗсем Австри командине ҫӗнтернӗ. Тепринче вара ту ҫинчен йӗлтӗрпе ярӑннине сӑнанӑ. Сочи пирки пин хут илтиччен пӗрре кайса курмалла, теҫҫӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем. Ман Сочине питӗ каяс килет. Унта спортсменсене, ҫӗнтерӳҫӗсене веҫ курас килет. Халӗ Сочине телевизорпа пӑхатӑп. Спортпа ытлах тусах мар, но ярма пӗлеп. Йӗлтӗрпе ярӑнатпӑр, конькипе ярӑнатпӑр. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов тӑрӑшнипе Сочие кайнӑ ушкӑн «Пусть говорят» телекӑларӑма хутшӑнма пултарнӑ. Раҫҫей спортсменӗсен ҫуртӗнчи ҫӑлтӑрсене алӑ пустарма ӗлкӗрнӗ. 40 минут черет тӑма тивни те темех мар теҫҫӗ ҫамрӑксем. Сочирен вӗсем пӗчӗк факел илсе килнӗ. Ӑна Николай Малова парасшӑн пулчӗҫ. Анчах депутат тӑван шкула хӑварма кӑмӑл турӗ. Музей ҫуккине пӗлсен пӗрремӗш экспонат вырӑнне пултӑр терӗ. Ӑна алӑра тытса курнӑ ҫын, ача, ҫӗршыва хисеплетӗр, юраттӑр, вӗҫлерӗ вӑл хӑйӗн шухӑшне. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.